Lexia. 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 Bolti. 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 Vera. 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 Porc. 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 Klúpurinn. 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 Vinnur. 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 Frá. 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 Fein. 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 Gott. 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 Halló. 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 Lexía. Lexía. Bolti. Bolti. Vera. Vera. Borg. Borg. Klúpurinn. Klúpurinn. Vinnur. Vinnur. Frá. Frá. Þeginn. Þeginn. Gott. Gott. Halló. Halló. Hérna. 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 Hvernig? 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 Ég. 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 E. E. E.
í kynna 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 gott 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 leika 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 vísindi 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 sjá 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 takk takk Takk. Takk. Hérna. Hérna. Hvernig? Hvernig? Ég. Ég. Í kynna kynna gott gott leika leika Vísindi. Vísindi. Sjá. Sjá. Takk. Takk. Til. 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 Upp. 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 Hætt. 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 Við. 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 Velkomin. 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 Þú. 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 Bróðir. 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 Athuga. Athuga.
Athuga. Athuga. Bekknum. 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 Koma. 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 Til. Til. Upp. Upp. Hætt. Hætt. Við. Við. Velkomin. Velkomin. Þú. Þú. Bróðir. Bróðir. Athuga. Athuga. Bekknum. Bekknum. Koma. Koma. Afsökun. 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 Fyrir. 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 Hafa. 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 Hlusta. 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 Miðja. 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 Morgun. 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 Móðir. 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 Ungfrú. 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 Allir. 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 Hæ. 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 Afsökun. Afsökun. Fyrir. Fyrir. Hafa.
Hava. Hlusta. Hlusta. Miðja. Miðja. Morgun. Morgun. Móðir. Móðir. Ungfrú. Ungfrú. Allir. Allir. Hæ. Hæ. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Og. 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 Nap. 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 Nicht. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Vel. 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 Pole. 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 Fast. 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 Kjóll. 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 Listamaður. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Og. Og. Nafn. Nafn. Nýtt. Nýtt. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Vel. Vel. Pólu. Pólu. Fast. Fast. Kjóll. Kjóll. Listamaður. Listamaður.
Framundan. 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 Leyndarmál. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Clark. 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 Store. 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 Steikja. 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 Hamborgari. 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 Fara. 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 Vekkur. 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 Engin. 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 Framundan. Framundan. Leyndarmál. Leyndarmál. Draga frá. Draga frá. Clark. Clark. Stór. Stór. Steikja. Steikja. Hamborgari. Hamborgari. Fara. Fara. Vekkur. Vekkur. Engin. Engin. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Vinsæll. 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 Einfalt. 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 Hjálm. Hjálm. Hjálm.
Hjálm. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Vara. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Skoðun. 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 Sammála. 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 Ofbeldi. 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 Finna upp. Finna upp. Vinsæll. Vinsæll. Einfalt. Einfalt. Hjálm. Hjálm. Slaka á. Slaka á. Vara. Vara. Hér að framan. Hér að framan. Skoðun. Skoðun. Sammála. Sammála. Ofbeldi. Ofbeldi. Bardagi. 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 Stað. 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 Miði. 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 Eldur. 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 Stoltur. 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 Hestur. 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 Bókasafn. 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 Munur. Munur.
Munur. Munur. Neitt. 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 Sjálfboðaliði. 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 Bardagi. Bardagi. Stað. Stað. Miði. Miði. Eldur. Eldur. Stoltur. Stoltur. Hestur. Hestur. Bókasafn. Bókasafn. Munur. Munur. Neitt. Neitt. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Ótrúlegt. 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 Röð. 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 Picking. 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 Kvistla. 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 Ennþá. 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 Leiklist. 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 Virkni. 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 Upplýsingar. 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 Töflu. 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 Heilbrigt. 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 Ótrúlegt. Ótrúlegt. Röð. Röð. Bygging.
Bygging. Kvísla. Kvísla. Ennþá. Ennþá. Leiklist. Leiklist. Virkni. Virkni. Upplýsingar. Upplýsingar. Töflu. Töflu. Heilbrigt. Heilbrigt. Fötu. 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 Sterkur. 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 Máltíð. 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 Sóun. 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 Fast. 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 Umönnun. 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 Umhverfi. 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 Æðislegt. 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 Menga. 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 Vinna. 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 Fötu. Fötu. Sterkur. Sterkur. Máltíð. Máltíð. Sóun. Sóun. Fast. Fast. Umönnun. Umönnun. Umhverfi. Umhverfi. Æðislegt. Æðislegt. Menga. Menga. Vinna. Vinna.
Hilsa. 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 Aðal. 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 Verkfræðingur. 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 Leikari. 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 Vísindamaður. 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 Engill. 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 Dæmi. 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 Hermaður. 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 Framtíð. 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 Náttúran. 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 Heilsa. Heilsa. Aðal. Aðal. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Leikari. Leikari. Vísindamaður. Vísindamaður. Engill. Engill. Dæmi. Dæmi. Hermaður. Hermaður. Framtíð. Framtíð. Náttúran. Náttúran. Planta. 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 Virðingu. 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 Viltur. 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 Staður. Staður. Staður.
Staður. Hækkaði. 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 Miða. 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 Stuttermabolur. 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 Stærð. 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 Búðareigandi. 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 Plast. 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 Planta. Planta. Virðingu. Virðingu. Viltur. Viltur. Staður. Staður. Hækkaði. Hækkaði. Miða. Miða. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Stærð. Stærð. Búðareigandi. Búðareigandi. Plast. Plast. Endurvinna. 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 Sjampó. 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 Stundum. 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 Venjulega. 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 Fortíð. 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 Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Leikstjóri. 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 Bardagamaður. Bardagamaður.
Bardagamaður. Bardagamaður. Forritari. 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 Lögfræðingur. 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 Endurvinna. Endurvinna. Sjampó. Sjampó. Stundum. Stundum. Venjulega. Venjulega. Fortíð. Fortíð. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Leikstjóri. Leikstjóri. Bardagamaður. Bardagamaður. Forritari. Forritari. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Forseti. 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 Píanóleikari. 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 Smáralind. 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 Internetið. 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 Smellur. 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 Skál. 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 Hlátur. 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 Herra. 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 Skokka. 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 Sápu. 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 Forseti. Forseti. Píanóleikari. Píanóleikari. Smáralind.
Smáralind. Internetið. Internetið. Smellur. Smellur. Skál. Skál. Hlátur. Hlátur. Herra. Herra. Skokka. Skokka. Sápu. Sápu. Kaka. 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 Kasta. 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 Gráta. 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 Hávaði. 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 Guð. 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 Dugleir. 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 Veður. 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 Dýr. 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 Skýjað. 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 Þóku. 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 Kaka. Kaka. Kasta. Kasta. Gráta. Gráta. Hávaði. Hávaði. Guð. Guð. Duglegir. Duglegir. Veður. Veður. Dýr. Dýr. Skýjað. Skýjað. Þóku. Þóku.
Vægt. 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 Tákn. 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 Blæs. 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 Banani. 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 Hugrekkur. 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 Snjallt. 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 Heppin. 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 Þurrt. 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 Þoka. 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 Snovi. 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 Vægt. Vægt. Tákn. Tákn. Blæs. Blæs. Banani. Banani. Hugrekkur. Hugrekkur. Snjallt. Snjallt. Heppin. Heppin. Þurrt. Þurrt. Þoka. Þoka. Snofi. Snofi. Sólríka. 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 Ferðast. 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 Fljótur. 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 Snjókarl. Snjókarl. Snjókarl.
Snjókarl. Hitastig. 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 Verða. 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 Trúa. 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 Dagatal. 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 Hringrás. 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 Heiðarlegur. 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 Sólríka. Sólríka. Hverðast. Hverðast. Fljótur. Fljótur. Snjókarl. Snjókarl. Hitastig. Hitastig. Verða. Verða. Trúa. Trúa. Dagatal. Dagatal. Hringrás. Hringrás. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Súpa. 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 Þjótt. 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 Klassískur. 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 Sólskin. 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 Heppni. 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 Hlaupari. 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 Rigningarlegt. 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 Yndislegt. Yndislegt.
Indistlegt. Indistlegt. Fættur. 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 Þrettón. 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 Súpa. Súpa. Þjótt. Þjótt. Klassískur. Klassískur. Sólskin. Sólskin. Heppni. Heppni. Hlaupari. Hlaupari. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Yndislegt. Yndislegt. Fættur. Fættur. Þrettón. Þrettón. Dreki. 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 Snjór. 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 Skilaboð. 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 Tungl. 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 Hættulegt. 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 Frí. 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 Hrísgrjón. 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 Passa. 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 Bjóða. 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 Ástæða. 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 Dreki. Dreki. Snjór. Snjór. Skilaboð.
Skilaboð. Tungl. Tungl. Hættulegt. Hættulegt. Frí. Frí. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Passa. Passa. Bjóða. Bjóða. Ástæða. Ástæða. Sem. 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 Veltu. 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 Halda. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Bí. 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 Karlkins. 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 Sapna. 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 Fæða. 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 Skordýr. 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 Höfuðborg. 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 Sem. Sem. Veltu. Veltu. Halda. Halda. Flýttu þér. Flýttu þér. Bí. Bí. Karlkins. Karlkins. Safna. Safna. Fæða. Fæða. Skordýr. Skordýr. Höfuðborg. Höfuðborg.
Umdæmi. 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 Brenna. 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 Mála. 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 Markmið. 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 Kirkja. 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 Muna. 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 Björt. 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 Myrkur. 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 Skíði. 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 Gleyma. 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 Umdæmi. Umdæmi. Brenna. Brenna. Mála. Mála. Markmið. Markmið. Kirkja. Kirkja. Muna. Muna. Björt. Björt. Myrkur. Myrkur. Skíði. Skíði. Gleyma. Gleyma. Drottning. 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 Leiðtogi. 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 Réttgirningur. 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 Gröf. Gröf. Gröf.
Gröf. Kalkútt. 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 Annar. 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 Kort. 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 Minnisblaði. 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 Hunang. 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 Blokk. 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 Drottning. Drottning. Leiðtogi. Leiðtogi. Rétthyrningur. Rétthyrningur. Gröf. Gröf. Kalkútt. Kalkútt. Annar. Annar. Kort. Kort. Minnisblaði. Minnisblaði. Hunang. Hunang. Blokk. Blokk. Lá. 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 Byggja. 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 Hlið. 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 Brútt. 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 Hreinsa. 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 Nótt. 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 Frægur. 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 Vinstri. Vinstri.
Vinstri. Vinstri. Beint. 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 Skrifstofa. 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 Lau. Lau. Byggja. Byggja. Hlið. Hlið. Hreinsa. Hreinsa. Nótt. Nótt. Frægur. Frægur. Vinstri. Vinstri. Beint. Beint. Skrifstofa. Skrifstofa. Staða. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Langt. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Skoðunarferðir. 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 Banka. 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 Umferð. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Meðan. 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 Staða. Staða. Á meðan. Á meðan. Í burtu.
Í burtu. Langt. Langt. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Banka. Banka. Umferð. Umferð. Benda til. Benda til. Meðan. Meðan. Senda. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Póstkort. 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 Járnbraut. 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 Sýna. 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 Framan. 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 Ráðgáta. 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 Finnst. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Senda. Senda. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Póstkort. Póstkort. Járnbraut. Járnbraut. Sýna. Sýna. Framan. Framan. Ráðgáta. Ráðgáta. Finnst. Finnst. Nú þegar. Nú þegar. Fara framhjá. Fara framhjá.
Próf. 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 Erfitt. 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 Fátækur. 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 Stemma. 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 Tígristýr. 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 Leið. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Asju. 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 Uppgötva. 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 Hjarta. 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 Próf. Próf. Erfitt. Erfitt. Fátækur. Fátækur. Stemma. Stemma. Tígristýr. Tígristýr. Leið. Leið. Vegna þess að. Vegna þess að. Asju. Asju. Uppgötva. Uppgötva. Hjarta. Hjarta. Eia. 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 Sögulega. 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 Póstur. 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 Hratt. Hratt. Hratt.
Hratt. Góður. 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 Lána. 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 Ná. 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 Rafræn. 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 Tengja. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Eyja. Eyja. Sögulega. Sögulega. Póstur. Póstur. Hratt. Hratt. Góður. Góður. Lána. Lána. Ná. Ná. Rafræn. Rafræn. Tengja. Tengja. Í gegnum. Í gegnum. Viðskipti. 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 Elda. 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 Drykkur. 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 Borga. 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 Breyting. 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 Hundur. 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 Mistakast. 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 Þörf. Þörf.
Þörf. Þörf. Verslun. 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 Rúm. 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 Viðskipti. Viðskipti. Elda. Elda. Drykkur. Drykkur. Borga. Borga. Breyting. Breyting. Hundur. Hundur. Mistakast. Mistakast. Þörf. Þörf. Verslun. Verslun. Rúm. Rúm. Gult. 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 Hægur. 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 Flugvél. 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 Erlendum. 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 Lillý. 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 Markaður. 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 Ríkur. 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 Selja. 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 Húsbóndi. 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 Klárt. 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 Gult. Gult. Hægur. Hægur. Flugvél.
flugvél erlendum erlendum Lilly Lilly markaður markaður ríkur ríkur selja selja húsbóndi húsbóndi klárt klárt aftur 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 eigandi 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 veiði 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 grípa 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 era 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 penta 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 rannsók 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 lifun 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 hala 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 saman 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 aftur aftur eigandi eigandi veiði veiði grípa grípa era era benda benda rannsók rannsók lifun lifun hala hala saman saman
Tapa. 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 Örugt. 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 Dýrst. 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 Hált. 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 Samskipti. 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 Flytja. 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 Spurning. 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 Veikur. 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 Ódýr. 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 Vista. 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 Tapa. Tapa. Örugt. Örugt. Dýrst. Dýrst. Hált. Hált. Samskipti. Samskipti. Flytja. Flytja. Spurning. Spurning. Veikur. Veikur. Ódýr. Ódýr. Vista. Vista. Kalt. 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 Reikistjarna. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Himinn. Himinn. Himinn.
Himinn. Peninga. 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 Virðast. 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 Þjónusta. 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 Krakki. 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 Ferð. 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 Síðan. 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 Kalt. Kalt. Reikistjarna. Reikistjarna. Í kvöld. Í kvöld. Himinn. Himinn. Peninga. Peninga. Virðast. Virðast. Þjónusta. Þjónusta. Krakki. Krakki. Ferð. Ferð. Síðan. Síðan. Fótur. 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 Setja. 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 Para. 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 Ita. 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 Sjónauki. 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 Niður. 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 Leikfang. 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 Jörð. Jörð.
Jörð. Jörð. Hringur. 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 Blár. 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 Fótur. Fótur. Setja. Setja. Para. Para. Ita. Ita. Sjónauki. Sjónauki. Niður. Niður. Leikfang. Leikfang. Jörð. Jörð. Hringur. Hringur. Blár. Blár. Fljóta. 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 Úti. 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 Rúta. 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 Undarlegt. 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 Mjúkt. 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 Ský. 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 Skada. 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 Prosent. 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 Ljós. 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 Hvítur. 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 Fljóta. Fljóta. Úti. Úti. Rúta.
Rúta. Undarlegt. Undarlegt. Mjúkt. Mjúkt. Ský. Ský. Skaða. Skaða. Prósent. Prósent. Ljós. Ljós. Hvítur. Hvítur. Hoppa. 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 Eiga. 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 Sérstakt. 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 Flugdreka. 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 Líka. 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 Annar. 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 Sap. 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 Teiknimynd. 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 Fella. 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 Berg. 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 Hoppa. Hoppa. Eiga. Eiga. Sérstakt. Sérstakt. Flugdreka. Flugdreka. Líka. Líka. Annar. Annar. Sapp. Sapp. Teiknimynd. Teiknimynd. Fella. Fella. Berg. Berg.
Skæri. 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 Leita. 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 Betla. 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 Vondur. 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 Vegabréf. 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 Einmana. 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 Hiti. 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 Live. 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 Borth. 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 Hlaupandi. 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 Skæri. Skæri. Leita. Leita. Betla. Betla. Vondur. Vondur. Vegabréf. Vegabréf. Einmana. Einmana. Hiti. Hiti. Lif. Lif. Borð. Borð. Hlaupandi. Hlaupandi. Gerast. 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 Ljóð. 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 Fyndið. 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 Uppáhalds. Uppáhalds. Uppáhalds.
Uppáhalds. Eðli. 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 Klippingu. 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 Merki. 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 Pressa. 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 Atburður. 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 Hrista. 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 Gerast. Gerast. Ljóð. Ljóð. Fyndið. Fyndið. Uppáhalds. Uppáhalds. Eðli. Eðli. Klippingu. Klippingu. Merki. Merki. Hressa. Hressa. Atburður. Atburður. Hrista. Hrista. Kona. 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 Ásamt. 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 Mikilvægt. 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 Án. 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 Hlíða. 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 Skýstla. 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 Öryggi. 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 Rafmagns. Rafmagns.
Rafmaks. Rafmaks. Hort. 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 Málið. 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 Kona. Kona. Ásamt. Ásamt. Mikilvægt. Mikilvægt. Án. Án. Hlýða. Hlýða. Skýstla. Skýstla. Öryggi. Öryggi. Rafmaks. Rafmaks. Horn. Horn. Málið. Málið. Staðreynd. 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 Sifjaður. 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 Vegur. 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 Ökumaður. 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 Ökutæki. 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 Fáir. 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 Trope. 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 Reikur. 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 Heil. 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 Fullur. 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 Staðreynd. Staðreynd. Sifjaður. Sifjaður. Vegur.
Vegur. Ökumaður. Ökumaður. Ökutæki. Ökutæki. Fáir. Fáir. Dropi. Dropi. Reykur. Reykur. Heil. Heil. Fullur. Fullur. Alvöru. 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 Tannlæknir. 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 Tré. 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 Veggspjald. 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 Efni. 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 Heyra. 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 Ráðleggja. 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 Fjarverandi. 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 Sár. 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 Hálsi. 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 Alvöru. Alvöru. Tannlæknir. Tannlæknir. Tré. Tré. Veggspjald. Veggspjald. Efni. Efni. Heyra. Heyra. Ráðleggja. Ráðleggja. Fjarverandi. Fjarverandi. Sár. Sár. Hálsi. Hálsi.